Ella'ch bod chi'n un o'r miloedd sy'n dod yma i ymweld efo'r ardal ar gyfer Steddfod Llŷn a Geirionydd, ond mae yna fwy i Llŷn na chae yn Boduan. Dwi am ddangos chydig o hanes yr ardal i chi, drwy ddefnyddio y dull draddodiadol o deithio, y Bys Rownd Pen Llŷn. Mae o ddrws i ddrws yn fenter gymunedol byd pobl Llŷn, ond mynd â fi o fentra i fentra fydden nhw heddiw. Dyma ni yn rhef ora Llŷn, Nefyn! Mae'r ffaith bod fama yn dref o gwbl yn dangos I phwysigrwydd hi yn yr Oesoedd Canol. Mewn cae yn Nefyn, nath Edward y cyntaf gynnal gwledd I ddathlu lladd Llywelyn ein Llyw Olaf. Doedd y nan ddim yn gorad ar y pryd. Mae gan fama ddau gysylltiad efo Owain Glyndŵr hefyd. Y cyntaf am iddo fo losgi'r lle i'r llawr yn ystod I wrthryfel, ac yn ail am ei fforcw fyny mynydd Nefyn gath y tŷ ha cyntaf I losgi gan Meibion Glyndŵr. Tŵr Pen Bryn. Lle da I fusnesu. Fama fydda gwragedd yn dod I sbio am longau gwir estalwm, neu lle fysa pobl leol yn dod I gadw golwg am bysgodyn enwoca'r ardal, Penwaig. Mi oedd pysgota Penwaig yn ddiwydiant mawr yma am ganrifoedd. Mae'r rhai pobl dal I alw pobl Nefyn yn Benwaig Nefyn. Wel, un o'r pethau neisiau sy'n nhw'n gallu dweud amdanyn nhw, rili. Os da chi isio dod I ddysgu mwy am yr ardal, dowch I fama yr Amgueddfa. Mae gennyn nhw gaffi a sgerbwd mewn cas gwydr. Wbath I bawb. Fel canolfan dysgu Cymraeg da ni'n gwybod am y nant heddiw, ond canolfan ddiwydiannol oedd hi estalwm. Porth y nant oedd enw'r lle yma bryd hynny, ac o 1861 ymlaen, y chwaral Ifffain oedd yn cyflogi pobl y pentra. Mi oedd nant, Llithfaen, Trefor ac ardal Nefyn yn rhan o'r un diwydiant, ac mae'r hen boncia i'w gweld yno hyd. Mi fydda cerig set o'r pen yma yn mynd ar strydoedd dinasoedd ar hyd a lled Prydain. A cofiwch am chwedla'r nant hefyd, fel un trasig Rhys a Meinir. Ar fydd ei prodas, ath Meinir yn styc mewn coedan a marw. Ironig rili bod pobl yn prodi yma felly dydy. A mae'r lle wedi ei enwi ar ôl y brenin gwrtheyrn ddaru ffoi yma rhag ei elynion. A sôn am ffoi. Pwll heli, pwll halan, pwll gosau, pwll uffar. Ond dim mor uffernol o hynny yma chwaith. Fama mae pobl Pen Llŷn yn dŵad I gael neud out, cael take-away a neu negas. Fel tre marchnad datblygodd pwll heli, a mae'r maes yn llawn o stondina bob dim merchan. Mond bod na fwy o werthu casus ffôn a feps na chaws ag anifeiliad na fuodd. Ac werthu anifeiliad roedd yr enw I stryd moch, un byd I neu fo locals. Mae'r marina a plas heli yn parhau cysylltiad y dre efo'r môr. Mi fu yna adeiladu llonga ar sgêl yma rhwng 1759 ac 1878. Mi fysa lot o bwll heli dal yn bwll heb law am y copia gafodd ei adeiladu yn y 4edd ganrif ar 15 I gadw'r llanw lle roedd o fod. Sef y môr. Cyn hynny, mi oedd y dŵr yn dod I mewn dipyn pellach, a dyna pam mae Pen Llŷn ydy'r enw ar fama, a dyma adeilad hynna'r dre. Bryd hynny, yn maes parcio Asta rwan, oedd y pwll heli ar oedd yr enw i'r dre. Biti bod na'n plac glas ma de. Ond, mae yna blac I Cynnan, neu Albert Evans Jones, bardd ac archdderwydd enwog. Fan hyn gath o'i fagu. Mae'r Steddfod I bod yma ddwywaith o'r blaen, yn 1955 ac yn 1925 ac yn honno sefydlwyd Plaid Cymru. Phew. Ac bod llond y dre yma o bybs, mae'r cyfarwyddwr yn dweud bod gen I'm digon amser I fynd am beint, felly ymlaen â fi i'r lle nesa. Lle mae'r bys ma da? Mae plas Gwynweddw yn oriel gelf a chaffi erbyn hyn, ond plasty yn perthyn I deulu stad Madryn oedd o wreiddiol, nes I ddyn o'r enw Solomon Andros I brynu fo. Dyn busnes o Gaerdydd oedd o, a mi ddath I Bwllheli yn yr 1890. Isio troi y lle yn rhyw fath o resort fatha Llandudno oedd o. Mi adeiladodd o dram rhwng Pwllheli a Llanbedrog fyd, ond mi ath honna off yr els yn diwedd. Fo drodd fan hyn yn oriel gelf, a plas Gwynweddw ydy oriel gelf hynna Cymru. Werth chi bicio draw. Sir Love Jones Parry di hwn, un o deulu Madryn, a mi oedd o yn un o'r criw fi oedd wrthi yn sefydlu y wladfa ym Mhatagonia.
Ei fam o oedd y weddw roedd yr enw i'r plas ma, ac yn o bob sôn, mae hysbryd hi yn dal i grwydro y grisia ma. Abedaron dirion deg. Sut dwi wedi haffru. Dwch nôl yn part 2 nes mlaen. Gai beint wan ta be?